14. Oh my God, so excited. Depois de day 14, ami sei hatudu rezultadu, mas rezultadu mais ou menos sá. Oh, ya, so, yang jelas, so good. It feels so good. So, rezultadu boot loos para loron. Yeah. Imajina. Ai, halo, halo, kuda lah. Hela ka. Imajina se ita loroloron. Depois to'o fulan ida. Maksudnya hatu langsung. Semana rota. Oh my God. Tanba ami iha foto before and after, so, Sin. Terus ini harus sih, bah. Para ita-boot sira bele kompara rasik. So, agora ita bá langsung ezersísiu. Oke. done. Done. Good job. Yes. So, agora tuir fali mai, ami sei buka fali programa seluk. Programa seluk. Hanesan ida-ne'e nafatin, ita uza wave. Pokoknya ami sei Hein de'it, yang jelas sei iha atividade foun ne'ebé bele halo atu, iha, tanba iha buat barak, parte ita-nia isin ne'e iha buat barak ne'ebé ita presiza atu halo ezersísiu, hodi sira bele sai fit liután. So, ha'u hanoin straight ne'e, tanba ne'e ita Sin. Hanesan ami dehan horisehik ne'e, buat ne'e ita tenke halo konsisten, labele dehan halo para hanesan kabun tun ne'e lalika hanesan ne'e. Hanoin para hanesan sai lifestyle. Of course, ida-ne'e motiva ita sih, maibé bainhira tun, ya, depois mak ita la mantein ida-ne'e, mai fali. Tanba ida-ne'e, ya, atu la'ós atu impress ema seluk, bainhira ita-nia isin di'ak, maibé atu halo ita feel good about ourselves. Sin. And Depois atu halo rezultadu. Let's go and see.